Dyma ni, canolfan gneifio Meirion. Mae'r dechreuwyr yn cnifio gyda gwella ar hyn o bryd. A lein-up ddiddorol iawn yma'n hyn rwan. David Glyn Roberts ar yr ail stondin. Wedyn William Jones wrth ei ochr o. Da ni wedi gweld Hugh Jones i frawdon cystadlu ar y cnifio peiriant yn gynt yn y dydd. Wedyn, wel, dyma chi enw unwaith eto Catherine Jackson. Wyddwn ni ddim. Mae dyna beth oedd enw iawn Bwn Jackson. Fel da ni'n ei nabod hi gyd. Un arall o deulu'r Jackson, wrth gwrs, da ni wedi gweld Elfed yn cynrychioli. Da ni wedi gweld Beca'r ferch yn cystadlu gyda'r trin gwlan yn gynt yn y dydd hun yma hefyd. Ac wedyn, wrth ei ochr hi wedyn yn y pen draw, mae Adam Garthwaite, yr holl ffordd o Loegr, yn cystadlu. Ac unwaith fydd y cystadleuwyr yma wedi cwblhau, wedi cystadlu a cael buddigoliaeth ddwywaith yn y gystadlaethau dechreuwyr yma. A mae yna ddigon o'n nhw o gwmpas y sioeau yn rhan o'r gylchdaeth gneifio yma. Mi fydden nhw yn symud yn syth i'r cystadlaethau agored. Mae'n dipyn o naid ar ydy gwir, yn dipyn o her iddyn nhw. Ond dyna sut mae'r sefyllfa ar hyn o bryd. Does na ddim adran ganol, os hoffech chi, rhwng y ddau le. Wedyn, rwy'ch chydig o wybodaeth i chi am y gystadleuaeth yma. Mae'r cnifio gwella yma yn cynyddu, ac mae o'n dal, wrth gwrs, yn hanfodol mewn rhai ardaloedd o'r byd, lle falle mae diffyg trydan, neu mae diwydiant amaeth yn chydig bach ar ei holi, lawer iawn o grifio gyda gweithleidiau yn China, De Affrica, a hyd yn oed yn ei cheldiroedd, Seland Newydd, mae o'n dal y ffordd mwyaf effeithiol, mwyaf cost effeithiol o gneifio debed. Felly, dydy o ddim yn unig yn rhywbeth hanesyddol yn edrych yn ôl ar y dull traddodiadol, mae o'n dal yn digwydd yma gacw. Ac mae record 9 awr o ran cnifio gyda gwella yn sefyll ar 326 gan gŵr ar enw Peter Herety o Iwerddon. Lle da ni wedi gweld o yn perfformio allan am Ffrainc. Pwy fydd yn gorffen y fan hyn? Dyna'r cwestiwn mawr heddiw yn gyntaf. Ac mae'n edrych yn debyg fod David Glyn Roberts wedi cael hwyl dda iawn arni, ond William Jones wrth ei ochr o yn y stondin nesaf wedi dal fyny yn eithriadol efo fo erbyn hyn, a dydy gwir fawr iawn i ddewis rhwng y ddau fachgen yma. A da ni wedi gweld William yn cystadlu dros y blynyddoedd. Mae fachgen tal iawn, ac felly mae o'n dipyn o gamp bod o yn cystadlu efo'r cneifio yma, achos mae gen o waith plygu at i ddafad. Mae'n un sicr. Mae'r ddau o'n nhw bod yn ofalus iawn. Da ni'n canolbwyntio ar hyn o bryd ar William Jones, jyst yn gorffen y goes ar yr ail ddafad yma. Sa fawr iawn yn ni ar hyn o bryd wrth o bo David Glyn Roberts. A mae'r botwm coch na yn gwahodd rwan. William yn canolbwyntio ar daclusrwydd ar hyn o bryd yn hytrach na'r rithro. Os mae'r llafna yna yn arbennig o finiog, felly wneud rithro ddim lles i neb. Dyna ni, lawr â hi. Mi droiodd William y ffordd anghywir a methu ffindio'r botwm coch David Glyn Roberts, felly dwi'n meddwl roedd y botwm coch i lawr yn gyntaf. Fawr iawn yn ei rhwng y ddau, fodd bynnag.